Très peu de gens le savent, mais le chapeau de cow-boy n'est pas né aux États-Unis, bien que son design ait été perfectionné et amélioré par ceux qui en avaient le plus besoin. J'ai nommé les cowboys et les éleveurs de l'Ouest américain. Avant toute chose, like cette vidéo et dis-moi en commentaire si t'aimerais que je fasse une review des meilleures marques de chapeaux de cowboy. Avant le fameux Stetson, les cowboys portaient tout et n'importe quoi. Des chapeaux melons, des chapeaux militaires et parfois même des bonnets en laine, pas franchement pratiques sous le soleil brûlant du Texas. En 1865, un homme va changer l'histoire. J'abuse peut-être un peu. John B. Stetson, fils d'un chapelier du New Jersey. Il a créé le Boss of the Plains, un chapeau à bord large conçu pour protéger des intempéries et résister aux conditions extrêmes. Le succès est immédiat. Les cowboys, les ranchers et même les shérifs l'adoptent. Par la suite, le cinéma américain s'en empare dès les premiers westerns muets. John Wayne, Clint Eastwood, Gary Cooper, tous les grands acteurs du western américain portaient leur chapeau de cowboy. Et c'est surtout grâce à ça qu'il va se populariser à travers le monde. Aujourd'hui, le chapeau de cowboy est toujours omniprésent aux États-Unis. On le retrouve partout, des défilés de mode aux meetings politiques de certains candidats, notamment républicains évidemment. Et même les présidents s'y mettent. Ronald Reagan, ancien acteur de western, adorait le porter. George W. Bush, texan jusqu'au bout du chapeau, en faisait un accessoire de prédilection. Et même Donald Trump a déjà fait des apparitions avec. Et évidemment dans la musique country, mais là je vous laisse avec Lucas. Le chapeau de cow-boy, c'est pas juste un accessoire, c'est devenu une identité dans la musique, portée par les plus grandes légendes de la musique country, rock, pop. Jimmy Rogers et Gene Autry, dans les années 20 et dans les années 40, ils l'ont porté tout au long de leur carrière comme symbole fort de tradition et de culture américaine. Et puis plus tard, il y a eu un gros mouvement autour du outlaw country. Le chapeau de cow-boy est devenu un symbole de liberté pour tous les États-Unis. Johnny Cash, Bob Dylan, Elvis Presley, Waylon Jennings l'ont porté sur scène à la télévision pendant des années. Et moi, comme vous pouvez le voir, il fait partie de mon identité musicale. Je m'appelle Lucas Cassia et ma musique parle d'évasion, de renouveau, de lutte pour la liberté. Et ce chapeau, pour moi, c'est ce que ça incarne. Certains m'appellent The French Cowboy. Oh yeah! Bienvenue dans mon univers musical. But I still breathe in, so I get up and walk again. I live the shadows that burn my soul, but I still breathe in, so I get up and walk again. Retrouvez ma chanson Babylone en cliquant sur le petit lien dans la vidéo juste en dessous. Et ça, c'est un autre titre que vous pouvez retrouver qui s'appelle Walk Again, disponible sur toutes les plateformes. Merci à la Redneckerie. C'était la Redneckerie et Lucas Cassia.